Ирхи хӑна. Туссем тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр. Эпир паян ир-ирех ҫыхӑну хатӗрсем пирки калаҫатпӑр. Пирӗн пата вара ирхи хӑна та ҫитрӗ-ха. Пирӗн патра. Пирӗн патра хӑнара паян Александр Николаевич Магарин туссем. Вот ҫапла. Ӑна пӗлмен ҫын та ҫук пуль. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ ир пултӑр пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем, радиоитлекенсем те, сире, хӗрсемпе каччӑсем. Хӑна тенӗшӗн, паллах, тавтапуҫ, анчах та эпир ҫак ӗҫе пӗрле тӑватпӑр та, ҫавӑнпа паян эпир хӑна вырӑнче пулас, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ кӑларӑм пуҫласа ятӑмӑр эпир, нумай пулмасть наци телевиденипе ирхи салам яратпӑр хамӑр куракансем патне. Ҫавӑнпа та хаваспах паян сирӗнпе тӗл пуласшӑн. Паллах, пурте пӗлеҫҫӗ, Александр Николаевич Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑх ҫумӗ. Вот паян эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫыхӑну хатӗрӗ пирки асӑнса хӑвартӑмӑр. Сирӗн пурнӑҫра вара вот интернет мӗнле вырӑн йышӑнать? Интернет, телефон тата ытти те. Ну, мӗнле калас ӗнтӗ, унсӑр май ҫукки вӑл паллӑ. Паян та ҫуралса тухнӑ ачасемех мар пулсан та икӗ-виҫӗ ҫулхи ачасем куратпӑр ҫак ҫыхӑну мелпе усӑ кураҫҫӗ. Аслисем те алла илеҫҫӗ. Тепӗр чухне вот кунта пирӗн эпир вырнаҫнӑ наци телерадиокомпани вырнаҫнӑ наци библиотекинче пӗр ҫуртра вырнаҫнӑ. Куратпӑр та кунта вӗсем йӗркелесе ячӗҫ. Нумай нумай ҫул каяллах ӗнтӗ, вот пӗр 10 ҫул каяллах ҫак ҫыхӑну хатӗрӗсем анлӑ сарӑлма пуҫласан йӗркелесе ячӗҫ ваттисем валли тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ мучисемпе кинемисем валли ятарлӑ курссем тӗрӗлсе каймалла та ҫавӑнта сертификат панӑ ҫӗрте хам та хутшӑннӑ. Хӑйсем мӗн вӗренсе ҫитнине кӑтартатчӗҫ, мӗнле вӗсем тепӗр ҫамрӑкран та кая мар ҫак интернет уҫлӑхӗнче хӑйсене питӗ ирӗклӗ шыври пыл пек тытакансем те пур вӗсен йышӗнче. Эппин, ҫак ҫыхӑну хатӗрӗ вӑл пуриншӗн те меллӗ, усӑллӑ. Тата пӗлетпӗр ӗнтӗ, ахӑртнех ӑна шутласа кӑларакансем шута илнӗ пуль, вӑл ҫӑмӑл пулмалла иккен те. Чӑнах та вӗт-ха ӗнтӗ, кӗрсе кайсан вӑл хӑех вӑл ертсе пырать тенӗ пек. Тата интереслӗ самантсем те пур-ҫке халь. Калӑпӑр, пӗр-пӗр япалана час-час шырасан интернет уҫлӑхӗнче, тепӗр чухне компьютера тапратса ҫеҫ ҫаран хӑех сӗнет вӑл сана ҫакӑнта, ҫакӑнта ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗхсем пур тет. Вӑл икӗ енлӗ хутшӑну пулса пырать пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Эпир кӑна унпа усӑ курмастпӑр, интернет хӑй те пирӗнпе усӑ курма пуҫларӗ вӑл. Ҫапла. Ҫак япалана туян тет. Вӑл сана кирлӗрех тет. Тата лайӑхрах тет вӑл ҫак ҫакӑ тепринчен. Александр Николаевич, ман вара мӗн пирки калаҫас килет? Ман шӑпах наци телевиденийӗ пирки калаҫас килет. Халь ӗнтӗ мӗнле калас та, эпир пӗтӗм Раҫҫейӗпех пире курма пултараҫҫӗ. Европӑна та пӗр утӑм анчах юлнӑ темелле ӗнтӗ тухасси. Ҫак ӗҫсене тума йывӑр пулчӗ-и? Вот пирӗн телерадио куракансем, итлекенсем пурне те питӗ кӑсӑклӑ пек туйӑнать. Ҫак ӗҫ пирки кӑшт та пулин каласа хӑвар-ха. Ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки калаҫмӑр пулсан, эпир ӗнтӗ телевиденипе радиона та ҫыхӑну хатӗрӗ тесе калатпӑр вӗт-ха. Шӑп уйӑх каялла тухма пуҫларӗҫ пирӗн ирхи кӑларӑмсем. Шӑп уйӑх каялла тата пӗр-ик кун маларах тейӗпӗр пирӗн наци телевиденийӗпе наци радиовӗ тухма пуҫларӗ. Тӗнче уҫлӑхне спутник урлӑ ҫӳлтен халь килет вӑл, кирек хӑш киле те, кирек хӑш ҫурт патне те ҫитме пултарать. Чӑннипе каласан, кун пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ эпир хамӑрта, телевидени радиора ӗҫлекенсем тата, паллах ӗнтӗ, пирӗн итлекенсем, куракансем тахҫанах ҫакӑн пирки шухӑшланӑ, ӗмӗтленнӗ, кӗтсе пурӑннӑ ҫак куна. Ҫак куна ҫывхартма ӗнтӗ самана хӑй те хистерӗ пире. Мӗншӗн тесен енчен те пӗр наци телевидени йӗркелесе ятӑмӑр пулсан, ӑна хамӑр тӑван халӑха кӑтартаймастпӑр пулсан вара вӑл кама кирлӗ? Тепӗр чухне хамӑр Чӑваш Республикинчех районсене ялсене тухса ҫӳретпӗр те, халӑхпа тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр та. Пӗрремӗш ыйту, паллах, параҫ хӑҫан пире тӑван чӗлхепе телекурав ҫитерсе паратӑр тесе. Пире спутник урлӑ вӗсене ӗнтӗ хурласа каламастпӑр, анчах та вӗсем пур. Тутарсен, пушкӑртсен, чечен халӑхӗн, ингуш халӑхӗн тата ыттисен передачисене пӑхма пултаратпӑр эпир пӑхас тесе, анчах та тӑван чӗлхепе телевизор кӑтартмастӑр тесе пире ятлатчӗҫ. Йышӑнаттӑмӑрччӗ паллах. Халь ӗнтӗ пӗлтӗрхи 16-мӗш ҫулхи ҫулталӑк вӗҫӗнче ятарласа пирӗн республика пуҫлӑхӗ ҫакнашкал йышӑну турӗ. Вӑл та, паллах, ӑнланса ҫак кирлӗ иккенне. Шӑпах кӑҫалтан пуҫласа вара пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен эпир ҫак уҫлӑха ярса илтӗмӗр. Паллах, вӑл ӗнтӗ савӑнӑҫ та, ҫав вӑхӑтрах питӗ пысӑк яваплӑх та эпир ӑна пӗлетпӗр. Енчен те пирӗн куракансен йышӗ ӳсрӗ пулсан, эппин пирӗн пата ҫак ӗнтӗ яваплӑхӗ те пысӑкрах ӳссе пырать вӑл. Мӗн ҫинчен калатӑп-ха? Пирӗн, паллах, ытларах тумалла малашне. Унччен те тума тӑрӑшнӑ-ха, ҫапах та малалла тата ытларах тумалла пулать пирӗн чӑвашсем валли республикӑра, ялсенче, хуласенче, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем валли. Мӗншӗн тесен республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем вӗсем мӗн кӗтеҫҫӗ-ха пиртен? Паллах, вӗсем пирӗн республика ҫинчен хыпарсем те кӗтеҫҫӗ-ха, ҫав вӑхӑтрах ытларах тӑван культура, тӑван йӑла-йӗрке ҫинчен, культура, искусство ҫинчен передачӑсем ытларах кӗтеҫҫӗ. Кӑна эпир туятпӑр, пире шӑнкӑравлакансен ыйтӑвӗсем те ҫакна ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Пӗр енчен ку вӑл пӗр енчен хавхалантарать тата ытларах лайӑхрах ӗҫлеме, тепӗр енчен каларӑм ӗнтӗ, анлӑрах, ытларах авторсене явӑҫтармалла пулать пуль пирӗн ахӑртнех. Шӑпах ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм та малтан вӑл радиопа кӑна тухса пынӑ пулсан ирхи салам халь вӑл теле уҫлӑха тухни те ҫакнах ҫирӗплетекен утӑмсенчен пӗри тесе палӑртса хӑварасшӑн. Ҫавӑнпа сире тав ҫак ӗҫе хаваспах пуҫӑннӑшӑн, ӑнӑҫлӑ туса пынӑшӑн. Тата пӗр уйӑх ҫитнӗ ятпа ҫак кӑларӑм тухма пуҫланӑранпа пӗчӗк-пӗчӗк кӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Тавтапуҫ. Ҫапла чӑннипе каласассӑн вӑхӑт хӑвӑрт иртет те сисмесӗрех пӗр уйӑх та иртсе кайрӗ. Паллах, эпир Александр Николаевичпа хамӑр калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр. Анчах та кӑштах тӑхтав туса илмелле пуль пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ итлесе. Юрӑ итлер-ха, туссем. Ҫапла, савӑнар. Уҫлӑх, ҫут ҫӑлтӑрлӑ улӑх, ҫу сӗрнӗ сар уйӑх, паян пирӗн пурлӑх. Вӑйӑ карти саланать-и, шӑв-шав лӑпланать-и, ҫӗн кун пуҫланать-и. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна, вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ӗлӗк эп курнӑччӗ тӗлӗк, пуҫра ҫӗнӗ ҫӗлӗк, умра вара ӗлӗк. Акӑш пекех ярӑнатӑн, каллех ӑстаратӑн, пӗр вӗҫӗм калатӑн. Эсӗ, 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 эсӗ! Ан пӑрах мана. Уҫӑ кантӑка. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Ан пӑрах мана. Эсӗ, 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 эсӗ. Уҫ ҫеҫ кантӑкна. Эсӗ, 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 эсӗ. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ирхи хӑна. Пирӗн патра паян хӑнара, мӗнле ӗнтӗ хӑнара тесе, хӑнара теме те чӗлхе ҫаврӑнаймасть пулӗ. Александр Николаевич Магарин вӗсем. Александр Николаевич, вот час-часах ҫакӑн пек ыйту илтме пулать. Эсир, паллах, хӑвӑр та пӗрре мар илтнӗ ӑна. Пирӗн тӗслӗхрен ҫакӑн йышши спутник. Эсир вара урӑх спутникпе кӑтартатӑр пире наци телевиденине. Мӗнле майпа курма пулать-ха сире, тесе ыйтаҫҫӗ ҫапла. Ыйтӑвӗ паллӑ, шел пулин те, тӗрӗсех калатӑр. Час-часах илтме пулать. Шел пулин те тесе каларӑм, ыйтӑвне шел пулин те хуравлама тивет. Уҫӑмлах мар. Ыйтӑвӗ те хуравӗ те уҫӑмлах-ха вӑл, анчах та пирӗн куракансене питӗ тивӗҫтерекенех хурав пулмасть ахӑртнех вӑл. Мӗншӗн тесен халь спутникӗсем вӗсем чӑн та нумай, телевизор кӑтартакан спутниксем, ҫав вӑхӑтрах радиопа радио итлеме май паракан спутниксем те. Ҫакна кӗскен кӑна палӑртса хӑварам виҫ самантра. Пирӗн наци телевидени кӑна мар, наци радиовӗ те халь спутникра пур. Енчен те наци телевизорне кам та кам паян кун тӗлне тупайман, пирӗн кӑларӑма радио кӑларӑмсене итленӗ майӑн тен тепӗр хут вӗсем шыраса пӑхӗҫ те 823-мӗш номерте пускӑч ҫинче. Наци радионе итлес пулсан вара унта телевидение тата радио ҫак пакечӗсем тӗрлӗрен. 36-мӗш каналпа наци радионе пӗтӗм ҫӗршывӗпех итлеме май пур. Кунпа усӑ кураҫҫӗ те ҫынсем, калӑпӑр, Ҫӗпӗрте пурӑнакансем пирӗн пата шӑнкӑравлаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ вӗсем ятарласа ҫак триколор туриккине лартса радио та итлетпӗр, телевизор та пӑхатпӑр тесе савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн пек пулса тухрӗ-ха? Ҫак спутник операторӗсем, телевизор кӑтартакан операторсем, вӗсем тӗпрен илсен виҫӗ-тӑват организаци пирӗн республикӑра аталаннӑ. Чи нумаййи, паллах ӗнтӗ, ҫак абонентсен йышӗ вӑл эпир кӑтартакан спутник урлӑ, триколор спутникӗ урлӑ. Вӗсем те хӑй вӑхӑтӗнче конкурсра хутшӑнса ҫӗнсе илчӗҫ ҫак пирӗнпе ӗҫлемешкӗн тивӗҫ пулчӗҫ. Вӑл пире савӑнтарчӗ те, мӗншӗн тесен пӗлетпӗр республикӑра чи нумай аталаннӑ спутниксенчен пӗри. Пӗри мар, чи нумай аталанни тесен тӗрӗсрех пулать пуль. Паян кунӗнче эпир пӗлнӗ тӑрӑх триколор турники урлӑ пире республикӑра пӗр 400 000 ҫын таран курма пултарать. Шел пулин те ытти операторсен абоненчӗсем чылай сахалрах, вуншар хут сахалрах. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта мӗн сӗнме пулать пирӗн телекуравҫӑсене паян кун тӗлне ытти спутник урлӑ пӑхакансене. Вӗсем тӗрлӗ спутниксем, ҫавӑнпа та енчен те курасах тесен, паллах, е улӑштарма тивет ҫак операторне, е вара урӑх майсемпе, калӑпӑр, кабель телевидени е интернет урлӑ курма пире май пулать ҫавӑн пекех. Е кӳршӗ патне кайса курма пулать. Вӑл та, вӑл та пек. Вот хӑй вӑхӑтӗнче 50-мӗш ҫулсенче пирӗн республикӑра, ҫавӑн пекех ӗнтӗ Раҫҫейре те пӗрремӗш телевизорсем лартнӑ чухне ӑна паян кун та ватӑсем аса илеҫҫӗ. Пуҫтарӑнса лараттӑмӑрччӗ тет пӗр килте, кино курнӑ пек вара, киносеанс пӑхма пуҫланӑ пекех пӑхса ларса савӑнаттӑмӑрччӗ тет. Паян кун та ун пеккине илтме пулать. Ялсенче кам лартса ӗлкӗреймен, эс калашле, Вася, ҫав пек пуҫтарӑнса, хӑна-вӗрле пуҫтарсах Ҫапла. пӑхаҫҫӗ телевизор. Тюмень облаҫӗнчен шӑнкӑравларӗҫ. Эпир пӗрремӗш кун кӑтартма пуҫласан, вӗсем пӗтӗм ӗҫе пӑрахса пӗр канмалли кун тунӑ ял уявӗ. Савӑнса, чӑваш чӗлхипе калаҫакан телевизор вӗсем патне ҫитнӗшӗн савӑнса, пӗтӗм ӗҫе пӑрахса, тӑван пӗрлепе пуҫтарӑнса кӗрекене ларса уяв тунӑ. Паллах, савӑнӑҫлӑ хыпар вӑл. Вӑйлӑ. Вот коллег наци телерадиокомпанийӗ халӑха пӗрлештерет апла пулсассӑн. Ну, тӗллевсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ пулнӑ та, мӗншӗн тесен концертсем е спектакльсем ӑна та халӑх кӗтет-ха. Анчах та пирӗн вӗт-ха передачӑсем те туса кӑтартмалла. Тӑван чӗлхемӗр вӑл юрӑпа ташӑ шайӗнче кӑна мар, вӑл ӗҫлӗ калаҫура та хутшӑнмалли хатӗр пулмалла. Енчен те пӗр чӗлхепе усӑ курма пултаратпӑр пулсан, вӑл пулмалла кил хушшинчи калаҫу валли кӑна мар, ӗҫ тумалли те, пӗр-пӗринпе хутшӑнмалли те, уйрӑмах тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсене хутшӑнма туса паракан мел, паллах. Ӑна эпир пӗлетпӗр, ҫавӑнпа та пирӗн пата шӑнкӑравсем чылай, вӗсене эпир шута илме тӑрӑшатпӑр хамӑр ӗҫре малашне те. Пӗрле тумалли ӗҫ тесе каласшӑн. Ҫапла паллах сирме килӗшетпӗр. Акӑ шӑнкӑравсем нумай тӗр. Ӑҫтан тата шӑнкӑравларӗҫ-ха? Вот кунта Тюмень облаҫне палӑртса хӑварнӑ. Чӑн малтан та хамӑр республикӑран питӗ нумай шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ырӑпа асӑнаҫҫӗ паллах, тахҫанах кӗтнӗ мӗншӗн тесен. Теприсем ятлакансем те пур. Мӗншӗн те сахал кӑтартатӑр чӑвашла кӑларӑмсем, ун пек ыйтусем паракансем чылайӑн. Ӑна та ӑнланатпӑр, паян кун тӗлне пирӗн вӗсем хальлӗхе ҫитмеҫҫӗ, калӑпӑр, ача-пӑча валли, ҫамрӑксем валли пирӗн пулас ҫитӗнекен ӑру валли ытларах тумалла телекӑларӑмсем хамӑр тӑван чӗлхепе. Вӗсенче вӗт-ха ӗнтӗ пирӗн ламран лама куҫса пымалла тӑван халӑхӑн йӑли-йӗрки, чӗлхи. Пуласлӑхӗ ҫакӑнта. Эсир калашле паян эпир тӑван чӗлхепе радиокӑларӑмсене итлетпӗр кӑна мар, куратпӑр та. Ҫавнашкал лару-тӑру паян кун тӗлне. Утмалли нумай, тумалли чылай. Ҫавӑнпа та вот сирӗнпе пӗрле, куракансемпе, итлекенсемпе пӗрле пирӗн ӗҫлемелли самай-самай чылай-ха. Ҫапла халь ӗнтӗ, ну чи кирли, чи йывӑррин те вӑл, паллах, пӗрремӗш утӑмсем. Ҫак утӑмсене пурнӑҫланӑ, халь ӗнтӗ малалла чӑн та ҫирӗппӗн утса каймалла. Ҫапла пултӑрччӗ теес килет. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ-ха пирӗн радио итлекенсене, телекуравҫӑсене? Вот эпир паян калаҫу пуҫларӑмӑр та ҫыхӑну хатӗрӗсем пирки, интернет пирки нумай калаҫрӗ эсӗ. Интернет ӗнтӗ пурне те кирлӗ вӑл. Нумай пулмасть Ваҫҫа асӑнса хӑварчӗ, алӑк лартма пуҫларӑм та тет, интернета кӗрсе пӑхрӑм тет, мӗнле лартмаллине. Пирӗн наци телевиденийӗ мӗнле майпа пӑхмалла пулнине те эпир интернетра каласа кӑтартнӑ. Унта тӗрлӗ инструкцисем те пур, йӗрки мӗнле вырнаҫтармалла пирӗн турникесене тата ытти те. Унпа та паллашма пулать. Интернет пурне те кирлӗ. Вот халь шутласа ларӑм ӗнтӗ. Пӗр япала анчах кӑштах канӑҫ памасть. Ҫак яваплӑ ӗҫ тунӑ чухне, калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра ҫынсем каланӑ тӑрӑх, нумай чухне пирӗн тухтӑрсем те пульницӑсенче рецепт ҫырнӑ чухне е диагноз лартнӑ чухне хӑйсен пӗлӗвне шута илсе мар, интернета кӗрсе кайса пӑхаҫ те лартаҫ тет. Вот ҫак япаласем паллах, вӗсем кӑштах хумхантараҫҫӗ, пӑшӑрхантараҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха ҫапах та шутласа тумалли япала. Ҫапла. Интернетра унта тӗрлӗ, тӗрлӗ сӗнӳсем пулма пултараҫҫӗ. Унта темле те ҫырма пулать. Ҫак информацие чи пахи, чи хакли, паллах, ӑна уйӑрма пӗлни. Ку вӑл ахаль ҫынсем валли, ку вӑл ятарлӑ специалистсем валли, пӗлекен ҫынсем валли. Унта тӗрлӗ шайри хыпар-хӑнар вӗҫсе ҫӳрет ҫак интернет тетелӗнче. Ҫавӑнпа ӑна суйлама пӗлни, кирлине пӗлсе суйласа илме, усӑ курма пултарни, паллах, вӑл чи питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир хӑй вӑхӑтӗнче наци телевиденипе радиова ҫак тӗнче уҫлӑхне тухиччен пире курас текенсем йышлӑ пулнине шута илсех шӑпах интернетра хамӑр пӗрремӗш кунтанах ӗҫлеме пуҫласан йӗркелесе ятӑмӑр тӳрремӗн онлайн ҫыхӑну мелӗпе пӑхма пулакан каналсем. Пирӗн наци телевиденийӗ те, наци радиовӗ те, тӑван радио та пӗрремӗш кунтан тенӗ пекех интернет уҫлӑхӗнче пур чӑннипе каласан. Ҫав вӑхӑтрах тата кам таван тӳрремӗн кураймасть, вӗсем валли эпир хамӑрӑн пӗтӗм передачӑна, калӑпӑр, телевидени пирӗн 5 ҫул ҫур ӗҫлет пулсан, пӗрремӗш кунтан пуҫласах пӗтӗм передача тенӗ пекех пирӗн интернет уҫлӑхӗнче вырнаҫтарнӑ. Унта архив мелӗпе уҫса вӗсене пӑхса, хаклама, ҫырса яма та пулать, хӑвӑн сӗнӗвӗсене пӗлтерме пулать. Вот ҫавӑнпа та телевиденипе радио вӑл хӑй информаци хатӗрӗ пулнисӗр пуҫне ҫакнашкал мелсемпе эпир паллах усӑ куратпӑр. Унсӑр пуҫне эпир халь ытларах та ытларах тума тӑрӑшатпӑр, паллах, тӳрремӗн ҫыхӑну хамӑр куракансемпе, итлекенсемпе. Интерактив текен япала пирки сӑмах пырать ӗнтӗ. Пӗлетӗп, тӑван радиора та ӑна питӗ час-час усӑ кураҫҫӗ. Часах пирӗн кӑларӑмра та, ирхи салам кӑларӑмра ҫакнашкал мел хута ярасса эп шанатӑп. Мӗншӗн тесен паян ҫак самантра пире ҫынсем тӳре эфирта кураҫҫӗ-ҫке-ха, пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла вӗт куракансем? Ҫапла. Ҫапла. Пире эфирте. Вӗсем те, вӗсем пире кураҫҫӗ, анчах та ҫак самантра вӗсем пире ыйтусем параймаҫҫӗ. Тен, вӗсем ыйтса пӗлесшӗн пуль сиртен, тен, ну, хӑнаран та ыйтмаллисем пур пуль. Ҫакӑн пек мел пултӑр тесе ҫывӑх вӑхӑтрах, паллах, эпир йӗркелесе яратпӑр тӳрремӗн ҫыхӑну. Телефон мелӗпе те тӗрлӗ халь майсем пур. Социаллӑ тетелсенче, унта Одноклассники, ВКонтакте, ыттисенче. Вӗсенче те, паллах, йӗркелесе яратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир куракансемпе ҫывӑх вӑхӑтра тата та ҫывӑхрах пуласса шанас килет ман. Пирӗн те шанас килет. Пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр сире, Александр Николаевич, ҫак ир пирӗнпе пӗрле ирттернӗшӗн, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Хаваспах пӗрле пулма, пӗрле ӗҫлеме яланах хатӗр. Хаваспах. Тавах сире.